Lok Sabha election loikibaga kuki khulai paiba amadi maitai khul ngakpa singagi marakta khutthoknabagi thodok leptana thokpa hokrai ngasisu Kangpopi district amadi Imphal West district anigi lonaba mafam amada khutthoknabada kuki khulai paiba ama sire ahum sokle haidi nongmai kapnabagi thodo ado ngasi ayuk pung 6 romdagi Kadangban Sanjam Chirang amadi Kautruki area singda thokibani Loinana kuki khulai paiba ama siraga ahum sokiba mafam aduna Imphal West ki Kautruk amadi Kangpopi district ki Bethel area da thokiba khutthoknaba thodokani Laikhidraba kuki khulai paiba du Kangpopi district ki El Molsang village tagi Lamang Kepgyan apokpa laikhidraba Dunlet Kepgyani Hiram asigi matangda thodok thokfam dagi fangba pawda ngasi ayuk pung 6 rom taba matamdagi kuki khulai paiba singna Imphal West ki Kautruk Sanjam Chirang amadi Kadangban bom amadi nongmai sing kaptharaki madudagi mafam sing aduda leiramba maitei khul ngakpa singna khut hanbadagi nakal anigi marakta chawna khutthoknaki khutthokna baduda kuki khulai paiba ama siraga ahumna sokhibani Amaromda kuki khulai paiba singna attack tawrapagi pawadu fangbaga DIG and Herojit Imphal West ki SP Khetramayum Sivakantana luchingba masing yamlaba police team kaya lakhi haujisu hariba mafam ahum asida ngahak leplaga nongmai adumak kapnari loinana area asida makhata na pamdaba thodok sing thoktanaba state amadi central forces singna akan mamongda ngak senbagi thabak chathari